Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha kompeténsia tomak hodi foti desizaun ruma ho razaun ne'ebé fundamentál. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o deklarasaun ne'e hodi responde ba orientasaun ne'ebé nia fó ba Primeiru-Ministru atu ezonera Diretór Servisu Nasionál Intelijénsia, SNI, liga ho kazu buska Longuinhos Monteiro husi ekipa konjunta iha ninia rezidénsia Postu Maubara, Munisípiu Likisá. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Xefe Bankada Partidu CNRT, Deputadu Patrocínio dos Reis Fernandes, ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál katak, bainhira Prezidente Repúblika denunsia deklarasaun ne'e, iha razaun fundamenta ho ninia kompeténsia rasik. Ha'u mós la seidauk rona informasaun sira kona-ba dehan katak Primeiru-Ministru ou Prezidente Repúblika hasai deklarasaun katak atu hapara enkontru semanál ho Primeiru-Ministru. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e atu bele hetan esplikasaun di'ak liután ne'e, se ita-boot sira bele konfirma iha Palásiu Prezidénsia. Depois, bele hatene, se Prezidente maka bele hatene ida-ne'e, tanba ajenda atu enkontru semanál ne'e mós Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru nian. Entaun, se Prezidente Repúblika hasai deklarasaun hanesan ne'e ba Primeiru-Ministru, depois Primeiru-Ministru mós tanggapi ona, tenke sira na'in-rua mak fó fali esplikasaun ba. Vise-Xefe Bankada CNRT realsa, desizaun ne'ebé Xefe Estadu ho Xefe Governu halo ne'e normál, tanba iha opiniaun diferensia no separasaun de podér. Tuir Patrocínio, kanselamentu enkontru semanál entre Xefe Governu Taur Matan Ruak ho Xefe Estadu José Ramos Horta iha kinta-feira dadeer, loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, ho razaun tanba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak la marka prezensa. Ha'u hanoin diferensas de ideias, opiniaun ne'e buat normál. Tanba ne'e mak ita iha separasaun de poderes, ita-nia sistema iha separasaun de poderes, ne'e buat normál, iha diferensa de ideias, ne'e normál. O que interesa maka líderes dos órgãos soberanos sira labele halo konfrontu ba malu, ne'e maka ida. Mas diferensa de opiniaun ne'e normál, tanba ne'e mak ita iha separasaun de poderes. Prezidente iha ninia kompeténsia rasik, Primeiru-Ministru iha ninia kompeténsia, Parlamentu Nasionál iha ninia kompeténsia rasik, i Tribunál iha ninia kompeténsia rasik, tuir Konstituisaun atu ba ida. Ne'e duni, ba ema ida ninia hanoin la hanesan ho ema seluk, ne'e la'ós problema. Ida-ne'e duni mak natureza demokrasia. Ne'e bele? Agora. Enkuantu tuir informasaun husi Gabinete Média Palásiu Governu katak, Taur Matan Ruak la hetan ajenda. Aleinde ne'e, Xefe Governu mós presiza deskansa, hafoin halo vizita ba Indonézia ho Singapura, foin lalais ne'e. Nune'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak sei kontinua hikas ninia servisu iha semana oin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.